Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, истиҥ истээччилэр! Бүгүн культура эйгэтэ биэрии иккис таһаарыытын көрөҕүт. Бу иннинэ биһиги бу проегы олунньу ыйга таһаарбыппыт. Ол кэнниттэн бу Инстаграм платформата араас уларыйыыларга түбэһэн билигин YouTube каналга тахсарбытын көҥүллээн. Бүгүн мин ыалдьыттыы олоробун. Биһиги нэһилиэкпит ытык олохтоохторугар Федот Ильич уонна Татьяна Васильевна Гоголевтарга. Татьяна Васильевна уонна Федот Ильич үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бүгүн эһигитини эҕэрдэлиибин бу аҕам саастаах дьон күннэринэн уонна Татьяна Васильевна аҕыйах хонуктааҕыта 75 сааскын туолбут ытык бэлиэ күҥҥүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Эһиэхэ доруобуйаны, чөл олоҕу баҕарабын. Хаһан да хомойуман, кыдьыман, өрүү инники күөҥҥэ эрэллээхтик олорун. Дьэ, махтал. Дьэрэ кэпсэтиибитин хаҕалыахайыҥ. Бүгүҥҥү кэпсэтиибит Алаҕар нэһилиэгин культуратын сайдыытын тула буолуоҕа. Ол курдук, бүгүн ылан көрүөҕүн, сэгэтэн көрүөҕүн тоҕус сыллары. Дьэрэ тоҕус сылларга биһиги нэһилиэккэ культура хайдах этэй, ону ахтан-санаан ылыахха. Татьяна Васильевна, дьэрэ, инньэ туох этиилэрдээххиний, туох анаалардааххыный, хайдах этэй? Ото тоҕуону сылларга хаамай ыһыллыы-тоҕуллуу кэмнэрэ этэ. Онно биһиэхэ туох көлүөнэнэн үлэни олохтообуттара. Владимир Михайлович Протоякынан баһылыктыыр этэ. Онно бу Федот Ильич салалтатынан көлүөнэнэн үлэ диэн олохтоммута. Биэс көлүөнэни оҥорбуттара. Ону биһи хаамай оччолорго да тиһин биэс ынчалаах айын дьоннор кырдьаҕастарбыт диэн тэтим көлүөнэ диэн буолбуппут. Онтон чоҕурдук биэс көлүөнэ буолан онон үлэлээбиппит. Туох да алдьархай сэргэхсийии бөҕө буолбута. Күрэхтэһии бөҕө көлүөнэнэн, туох да күрэхтэс да күрэхтэс, биир да субуота иллэҥэ суох былдьаһык да былдьаһык, бу субуота биһиэнэ, бу субуота биһиэнэ диэн. Онтон Концерттар да? Концерт бөҕө, арааһынай күрэхтэһии бөҕө. Маскараакка ол сылларга сүүстэн тахсалыы киһи маскараакка кыттар этэ, Саҥа дьылга. Онуоха дылы ол тоҕуһун сылга дылы Олох аҕыйах киһини бараҥҥын сыл аайы кыттар аҕыйах киһини эрэ көрөҕүн. Онтон ол аны көлүөнэ буолбутугар дьэ күрэхтэһии да күрэхтэһии бары. Көх-нэм бөҕөтө Көх-нэм бөҕө буолан наһаа үчүгэйдик бары дэриэбинэ иһэ оргуйан олорор этэ. Арааһына пьеса туруоруута диэн, кэнсиэр диэн. Онтон 92 сыллаахха Николаев Михаил Ефимович Николаев президент буоларыгар Хор тэрийбиппит. Биһи биһи көлүөнэҕэ ытаһаамай ити Хон Ивановна Анна биһи көлүөнэлэр буолбуттун Василий бар ырыаһыттар биһиэннэрэ. Онон дьэ хор тэрийэн аан маҥнай онно хордааппыт, онно ол Федор Гоголев баара, Федор Федорович уонна Светлана Афанасьевна буолан тэрийбиттэрэ. Онно кыттаммыт дьэ туох да киэһэ аайы бэлэмнэнии да бэлэмнэнии. Татьяна Васильевна, дьэр онно ол холобура тэтим көлүөнэҕэ төһө киһи баар буолар этэй? Төһө киһи түмсэр этэй? Салайааччыбыт ким этэй? Салайааччыбыт оттон бу Федот Ильич салайар этэ. Ону ахсааммыт хас этэ буотун элбэх этибитэ. Тоҕо уонча эҥин быһылаах этибит. Туох да биһи көлүөнэ. Ону биэчэр бөҕөнү оҥорон тэрийии бөҕөнү тэрийэн туохха бараммыт хонтуораҕа оччолорго ити билии музей буолан турар дьиэ хонтуора. Ол актовай залын көҥүллээннэр онно мустаммыт Өттө киэһэ аайы буолуо да бырааһынньыктарга эҥин мустаммыт арааһынай биэчэрдэри оҥоробут. Көлүөнэнэн бэйэҕит? Көлүөнэнэн. Тус-туспаттан уочарат. Оччолорго уочарат да уочарат бу дьэ ким эрэллэр диэн да ким баайа баһааргылаах кулууп дьонноро буолан кинилэр кулуубу бас билэрдэ. Биһи хонтуораны бас билэр. Тоҕо да гынан үллэстэммит дьэ Үөрүү-көтүү бөҕө, үчүгэй бөҕө буолар этибит. Оттон культура ол кэмҥэ оччоҕуна тоҕус сылларга ол ыһыллыы-тоҕуллуу кэмигэр хайдах эрэ дьон бэйэтин үчүгэйгэ кэрэҕэ тардыһан, бэйэтин баҕа өттүнэн оннук мустан, оттон биһи нэһилиэкпит культуратын сайыннардахтара дии холобура холобура ол этэргэ диэри корбут бастакы тугун эмиэ оннук оҥоһуллубута буолуо дьэ ханнык ырыаһыттар баалларай кими этиэн этэй көмүс куоластаах түөрэгэйдэри Оттон ити иэйиилэр диэннэр биһиэннэрэ ол тэтим көлүөнэлэр Хон Иван Иванович, Лыткин Василий Васильевич, Пестряков Михаил Михайлович, Толстухов Тарас Егорович, Гоголев Федор Федорович. Ити бары биһиэннэрэ ити. Онтон кэнники ити Байсов Николай биһи кэннинээҕи көлүөнэлэр ол кэнники эбиллэн биэрдэхтэрэ дии. Аан бастакы туохтар биһиэннэрэ ол Василий Васильевичтаах. Онтон кини өссө аахтыан этэ холобура олох үчүгэй. Оттон уонна Бары даҕаны оттон сатыырдыы сатаабаттын бары бары онно эн кыттыбаппын диэн кыайан эппэккин. Кыттыаххын баҕараҕын да буоллаҕа дии. Баҕараҕын даҕаны уонна кыайан аккаастаммаккын. Биһи тоҕо диэтэххэ бу Федот Ильич тэрийэр, ону мин тиийэммин мин аккаастыы олорорум эмиэ табыллыбат курдук. Аны ким Пахомова Евдокия Васильевна, Сорокума Акулина Ивановна, Дьячковская Надежда Захаровна, Самай активнайдар Тити Пайсеева Александра Баишева Татьяна Алексеевна. Бары дьэ активнайдар бөҕөлөр бары туох да кыттыы да кыттыы. Үҥкүүлэр Боньям диэн үҥкүүлээн диэн иһин Боньямга Лыткин Иннокентий Афанасьевич Боньям дядята буолар. Ол мин Оҕо һааспар, оҕо һааспын санаатахпына, ол Боня эм харахпар көстөрө. Попов Алексей Никитич. Араана көрүдьүөстэр буолаллар этэ билигин санаа көрдөххө. Ону ол Боня эм репертуарын турор биир ырыатын туруорбуттар этилэр дии. Туруора. Наһаа өйдүүбүн. Ол чалхай нүөмэр оччотооҕу кэмҥэ чалхай нүөмэр этэ диэн. Ону ким Татьяна Николаевна Хомутова наар биһи кэнсиэрдиир буоллахпытына олох кэтэһэр да кэтэх хаһан эрэ кэнсиэрдиир ол биир нүөмэрэ хаста да көрдөрдөхпүтүнэ даҕаны көрүөх курдук Говоров Николай Сергеевич Попов Алексей Никитич улахан артыыстар дьахайдар буолла ким Говоров Николай тугу гынар этэй Оттон ыллыыр, бэйэтэ гармошканы гармошканы ыллыыр, үҥкүүлүүр. Наар барыта суточнай үҥкүүлэр үҥкүүлүүллэр. Ону биирдэ арай кэнсиэрдии тиийдибит, биһи наар эрдэ тиийэбит. Хайаан да тэрийээччилэр эрдэ тиийэр буоллахпыт. Онно тиийбиппит арай Өлүөскэбит туох баар үҥкүүлүүр таҥаһын барыта кэтэ сылдьар уонна итирик сылдьар. Ой, дьэ бу хайта буолбутуй диэн мөхтүбүт, онтон Дьэ тиийэн кэллилэр, аны үҥкүүгэ киирээри киһибит дьирээ да дьирээ, үҥкүүгэ киирэ, хаһан киирэбит да хаһан киирэ. Ону ким Евдокия Васильевна Пахомовна мин эттим бар онно дьиҥин араччы бу киһини үҥкүүгэ киирдэ аны сүрүөбэт диэн ону Дуня дьэ көрүдүөргэ фойеҕа таһааран ону-маны көрдөрөр. Албынныыр мин буолла онно туран эрэммин кэримэ диибин. Онтон дьэ киһибит үҥкүүлээн тахыбыттар гына тиийэн кэллэ. Хайа хаһан үҥкүүлүүбүт диир ону. Ким Анна Михайловна Тимофеева күлэр. Хайа да саханна сылдьаҕын, оттон күлээн бүттүбүт буолбат Тоҕо күлээбэтин диир. Араһаны көрүдьүөс түгэннэр Көрүдьүөс түгэн бөҕө буолар. Биирдэ Төлөйгө кэнсиэрдии бардыбыт. Ону Говоров Николайбыт барбата. Кылаабынай ол туохпут үҥкүүгэ, суточнайга. Ону Пахоман Баскайдааны илдьэ бардылар. Акулиналаах Дуня. Баскайдаан движениетин хайдах иҥин диир үһү. Акулинала движение иҥин диэмэ олох музыкаҕа киирдэ бэйэн тугу хатыыргынан хамсан диир. Онно үҥкүү бар дуо диир Бааскайда. Онто тиийэн баранна дьэ үҥкүүлээн таҕыстылар ону Бааскайда олох төбөтүн быһа киирдэ. Дьахай да дьоннор эбит. Энергияҕа тынырык буоллаҕа дии. Туохтан тэҥнибэттэр туох да бара ананна ким киэсэлэр бааллар. Лэссиэп киэсэ уонна Лыккын киэсэ. Ону Протеахина Паша хайа эрэ киэсэни кытта манна бэлэмнэммит эбит. Антах тиэнин күлээбит атын киэсэ үһү. Кыйныам буолбатах диир. Ханнык да киэсэ буоллун үҥкүүлээн ис диир киэсэтэ. Ырааны көрдьүөс бөҕө буолар этэ ону. Бу кэнники наар онтуйбута ханыһыны күлсэбит ээ. Оннук көрдөөхтүк үчүгэйдик атаарар этибит. Онтон уонна бэйэҕит санааҕыт Оттон оччолорго оннук ханаабаккыт да буолуо бэйэҕит били маннык аралдьыйар, олоххо тардыһаргыт игин күүһэ курдук буоллаа дии. Онтон дьигинэн эһиги ол онно бу биһи культурабытыгар биэрбиккит наһаа улахан буоллаа билигин анаан көрдөххө дии. Эһиги холобургутугар оттон биһиги үүнэн таҕыстахпыт диye холобура. Оттон оннук эти кэнники көлүөнэлэр биһигини дьэ ол тэтимнэри кыайаарылар күрэхтэһии да күрэхтэһии. Онно кытталлар, бары кытталлар. Олох эдэр оҕолор эмиэ бааллар ити. Оттон ити көлүөнэ ҕа холобура очоҕол кэнсиэр туруораргытыгар сценарийдаргытын игин бэҕэт суруйаҕыт да? Оо, оттон Акулиналаах Пахома Дуня үҥкүүлэрин движениета кытта уруйдуур аҕалан үөрэтэллэр. Оо, дьиҥнээх движение буолбатах буолла диэн. Биһини барыта шуточнай буолла. Дьиҥнээх үҥкүүнү ким да билбэт буолла. Ортокунан дьэ муну тугун иһин Полина Николаевна иҥин суруттараллар сценарий суруттарар бары дьэ үөрэхтээх дьоҥҥо диэн. Оччоҕуна олох турар турбат диэбиккэ дылы чыста бары ким туох идеялаах идея түмүллэн оннук тахсар буоллар. Сүүсчэкэ киһи диэн алдьархай буолла. Онтон ол иһин биир дончата биэһэнчэтэ иһин биир кыттар. Ол кыттыбаттарын онно иһин биир таҥас-сап булуутугар онно-манна иһин биир кытталлар. Туохтаах буолаллар, кыттыгастаах буолаллар. Онтон дьэ олох хаамай маннык өйдөнөн хаалбыт дьэ ол Боня М репертуар диэххэ да аха Боня М тахсыбыт үчүгэй баҕайы уонна өссө туох таҕыстай холобура киһи олох бу билиҥҥээҥҥэ диэри өйдүү саҥыы сылдьар нүөмэрдэрэ эбэтэр билигин даҕаны турар нүөмэрдэр игин бааллар дуо? Билигин турбаттар буоллаа дии билигин кэнсиэр да улаханнык буолбат үөрэхтээхтэр ыллыыллар диэн курдук. Ол шуточнай үҥкүүбүт үчүгэй баай этэ. Онно телевизорга эҥин уһулбуттара кэлэннэр өссө. Ол үҥкүү телевизорга көстүбүтэ өр баҕайы. Сотору-сотору көрдөрөллөр этэ. Бары нууччалыы харапааннаахтар, иннээхтэр кыргыттар. Уолаттар ол бэркэ хэлээппилэр манан туохтаах сибэккилээ иннээх онон үҥкүүлүүллэр этэ. Онно ким хаамыы бүтэһигэр Акулиналаах Говоров Кола хаалан хаалаллар. Дьонноро бары үҥкүүлээн бүтэн баран хаалла, кинилэр иккиэн хаалан хаалаллар, онтон Акулината таххан барар, ону Кола наһаа үчүгэйдик туттар олох. Көрбүтэ Акулината оһох, дьэ ону хайыы көрдөрөр, соһуйбутун көрдөрөр, үчүгэй баайдык артыыс, дьахай артыыстар этитэ. Бары даҕаны артыыс баайылар. Наһаа үчүгэйдик бары кытталлар. Уонна аккаастаабаттар, ол аккаас ити хоннаахпыт иһин баҕа хороҕор иһин ыарыыллар ону Федот Ильичкэ этэбит, ону биэртэхпитинэ ыарыыллар. Онто Федот Ильичкэ эттэххэ кытталлар бу. Ото ханнык ырыалары ыллыгытый дьэ? Ким ырыаларын? Оттон барыта Саха ырыатын бөҕөтүн онно таһаардаххыт дьэ, дии. барытыттан Үксэ ол Федор Гоголев ырыаларын ыллыыр этибит ансаамбыллаан диэн, дуэттаан диэн, квартеттаан диэн наар ол ырыалар уоннаттан урукку сахалыы ырыалар. Бээҕэт кэминээҕи ырыалар. Бэйэбит кэммитинэ оскуола саҕаттан ыллаабыт ырыаларбыт элбэхтэр буоллаҕа урукку сахалыы ырыа. Пахомова Евдокияны кытта ким этэй? Акулина Акулина Ивановна мааны мааны мастарын өйдүүбүт наадыйатыллар кинилэр билигин даҕаны кулгаахпар иһиллэр диэбит Биһи Надеждалыын ти биэдьээскэ киэнин ханнык ыллыыр этигит аһыл аһыл түннүгүм аһылынна ээ диэн аһылы ыллыыр миэхэ күөрэгэй ыллыыр миэхэ күөрэгэй ээ суох буолла да онно детсад да кэнсиэрэ буоллун Бары баянистар барыта эһиэхэ бааллар эбит. Эһиэхэ оттон бааллар Холобура, кимин баянистартан ким этиэххин сөбүй? Анатолий Попов. Ол ким Говоров Куолан эмиэ баянист. Ол ким Өлүөскэн эмиэ оонньуон сөп. Акулина. Акулина дьэ кини биһиэхэ кыахпытын ыла. Баянынан үҥкүү бөҕө буолар. Туохта таансы. Таансы бөҕө буолар диэн. Билигин санаатаххыттан наһаа үчүгэй дии. Наһаа үчүгэй билигин. Оннук Үчүгэй олорбуккут кэмнэр ааспыттар эбит. Оннук Оччолорго туох да хос санаан суох. Оннук Бүгүн хайдах буолар, хайдах буолар диэн буолбатах. Хайдах эрэ эрэллээх баайдык үөрэ-көтө чэпчэкитик иин диэн курдук Оҕолоргор урууларгар санаарҕаабаккын. Бары үчүгэй баайда сылдьаллар. Детсад диэн оскуола. Наһаа үчүгүйдүк көлүөнэлээн олорбуккут, чэтэтин көлүөнэ уонна уопсайынан бу нэһилиэк бара араҥата бэйэлэрин көлүөнэлэринэн хабыллан эмиэ үрдээх интэриэһинэйдик уонна көхтөөхтүк олордохторо дии. Онон биһиги буллаан нэһилиэкпитигэр ити кырдьыктааҕы культура Хайдыытыгар ханнык эрэ эмиэ элбэх ыллар ылара буолуо. Элбэх элбэх. Уонча сылы ылара буолуо. Уоннаттан ол онно сүрдээх элбэх талааннар тахсыбыттара буолуо, ол кэмҥэ сүрдээх элбэх ырыалар ылламмыттара буолуо, ол кэмҥэ сүрдээх элбэх оттон бу история бөҕөтө буоллаҕа дии, нэһилиэк историята. Дьэ, онтон кэлин эһиги нэһилиэк общественнай олоҕуттан эмиэ тохтоон хаалбатаххыт, көлүөнэ оттон түөлбэ үлэтинэн холбуллубута быһылааҕа, эмиэ хайдах оннук дьаһал кэлбит эбитэ дуу, олох уларыйбыт эбитэ дуу, хиппилиһин биһи сатаан онно этэр кыахпыт суох. Онтон эһиги дьэ бу общественнай үлэҕитин хайдах халҕаатыгытый, салгыы үлэлээтигит дуо? Онно кырдьык туох диэн кэлбит, түөлбэлэринэн оҥорун диэн кэлбит эбит дьаһал. Ол иһин буоллаҕына көлүөнэни тохтотон кэбиспиттэрэ, онтон түөлбэлэринэн диэн буолбута. Онон түөлбэнэн диэн буолла даҕаны уже биһи кырдьаҕастар буолан хааллыбыт. Ону түөлбэҕэ тугу оҥорооруннахта ээ чэ эдэрдэр кытыннанар дии дии чуолкай мин бэйэм наар инньэ диир этим эдэрдэр кытыннанар диэн ол иһин уже уота-күөһэ суох буолан хаалбыт. Биһи хаамай туохтуур көлүөнэ биһи этибит. Кинилэри күөнтээн биэрэр, күөдьүтэн биэрэр. Биһини наар батыһаллар этэ. Онтон аны ол 98 сыллаахха ветераннар сэбиэттэрэ диэн буоллубут. Кырдьаҕастарбыт онуоха дылы Эн кырдьаҕастар бааллар буолла биһиэнэ, быдан кырдьаҕастар һэттуоннаах уонна олорго туох да буолбат. Биһи атын көлүөнэ буоламмыт кинилэргэ кыһаммат буоллахпыт дии. Онтон аны бэйэбит ол кырдьаҕастар көлүөнэлэрэ буоллубут. Ветераннар сэбиэттэрэ диэн. Онно сэттиэ буолан үлэлээбиппит. Ити хаһыс сыллар 98-тан? Ити 98-тан биһи 2005-кэ алтаҕа дылы үлэлээбиппит. Ким ким хаҕана этэ? Ити Вячеслав Михайлович Ровно кини үлэлиир устатыгар онно үлэлээбиппит биһи. Туохтан аһа көмөлөһөр этэ кини. Бэйэтэ кыһанар ахан этэ. Биһиги оннуттан үлэ бөҕөнү эмиэ күөдьүттэхпит дии. Дьэ хайдах буолуой үлэҕит? Ис хоһооно уларыйда дуу? Ис хоһооно уларыйда. Оттон иһин биир бу туоҕун мунньустары эйигин баар буоллаа дии. Аны үс түөлбэнэн диэммит итини өтөх, арҕаа орто өтөх диэн иккилии киһини ол туохпутугар ыллыбыт, комитеппытыгар. Онно мунньахтыыр баран уочаратынан бүгүн холобур арҕаа өтөх, бүгүн орто өтөх, ахсын илин өтөх диэн. Онно уочараттаан дьонно кырдьаҕастар туруорсаллара баһаам буолла наадыйаллара. Ону кэлэн ол Вячеслав Михайловичка барытын сурук туох протокол оҥотторон аҕалан туруорсар. Маннык туруорсуу тиийдэ. Ону Вячеслав Михайлович барытын быһааран, отоорон, барыта суруйан биэрэн иһэр. Уонна толорон иһэр. Оттон туох да үлэ бөҕө этэ эмиэ. Хамнаһа суох үлэлиибит эрээри туох да алдьархайы кыһаллан үлэлиир. Любовь Ксенофонтовна хаһыакка таһаарар дьоннору. Онно хаһыакка саҥа олоххо кыымҥа эҥин таһааран ону хас да киһини таһаарбыта. Радиоҕа кытта биэрбитэ. Ити Светлана Лыткина диэн туора аймахтара үлэлиир эбит. Радио онно биэрбитэ. Оннуттан биһи Уонна ким үлэлээтэ Биһи туохха манна Пахома Дуня биһи Илин өтөххө Протояконова Прасковьяны кытта Анна Сидоровна, Арҕаа өтөххө Льва Ксенофонтовна уонна Антонина Копырина үлэлээтилэр. Хон Валентина баар этэ да кэнники тохтообута.